Dharmanagar malkhongkolok buthaktayo samungkhlainai rok phabo phalailiya sibo siblailia yang malkhongkolok baikhe thanglai sukhlai tongnai rokhe Mwnam Swnamni darati bemar se manjaknani pala ngei tongbai siwo laithanai 4 June talni simino Dharmanagar malkhongkolok buthaktayo samungkhlainai rok uklugo yak bereblai si tonglai siwo sasang babai Mwnamni nobar simi hek tabuk ligilagai Ungjak Bilaino abotangai hai ngei tongnani nangkha himake 2022 bisini November talni simi 2024 bisini tabuk sak joratei contractual samungkhlainai rok rang rijagyani darati kha koilaijak tabuk